Гимназипе лицейсем ачасене малашне пиллӗкмӗш класран ҫеҫ вӗрентме тытӑнӗҫ. Ҫакӑ вӗрентӳ саккунне улшӑнусем кӗртнипе ҫыхӑннӑ. Ашшӗ-амӑшӗ пӑлханма пуҫланӑ ӗнтӗ. Шкулсенче пурин валли те вырӑн ҫитӗ-и? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ҫӗнӗлӗх Раҫҫейри мӗнпур региона пырса тивет. Шупашкарта ачасене пӗрремӗш класран вӗрентме пӗртен-пӗр иккӗмӗш гимнази ҫеҫ ирӗк илме пултарнӑ. Ытти гимназипе лицейсем вара шӑпӑрлансене пиллӗкмӗш класа ҫеҫ йышӑнма пултарӗҫ. Ҫӗнӗлӗх уйрӑмах ашшӗ-амӑшӗсене шухӑшлаттарать. Вӗсен ачисем шкула кайма черетре тӑраҫҫӗ. Сӑмах май, тӗп хулари пуҫламӑш пӗлӳ паракан пӗрремӗш шкул ҫитес ҫул 75 ача ҫеҫ йышӑнма пултарать. Анчах унта пырас текенсен йышӗ ҫӗртен те иртнӗ. Хальхи вӑхӑтра ачасене прописка тӑрӑх шкула йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ районсенче вара вӗрентӳ учрежденийӗсем ҫукпа пӗрех. Ҫавна май вӗсен ирӗксӗрех урӑх шкула кайма тивет. Ҫакӑ та черет ыйтӑвне ҫивӗчлетет. Паянхи куна илсессӗн шкул ҫулне ҫитнӗ ачасен шутне илес пулсассӑн, паянхи куна илес пулсан 4931 ача. Шкул хӑйӗн вырӑнӗсене уйӑрса палӑртас пулсассӑн 2013-мӗш 14-мӗш ҫулсенче йышӑнма пултарать 5100 ача таран. Ҫавӑнпа та паянхи куна пирӗн шкул алӑкӗсем ҫак асӑннӑ шута илес пулсассӑн ачасене кӗтсе илмешкӗн хатӗр. Вӗрентӳре ырӑ енпе палӑрнӑ шкулсене вӗренес текенсем те йышлӑ. Вӗсене лекес тесе ашшӗ-амӑшӗсем республикӑри тӗрлӗ тӑрӑхран килсе черет тӑраҫҫӗ. Паянхи куна илес пулсассӑн вӗрентӳ учрежденийӗсен чӑнласах та пирӗн 19 тӗрӗссипе каласассӑн учрежденисенче 19 вакантный вырӑн. Кунта вӗрентӳ палӑртса хӑварас пулсассӑн тӗрлӗ учительсен шайӗсем пур унта. Вырӑнти шкула яма май килменрен ашшӗ-амӑшӗн ачисене ют ҫӗре илсе ҫӳреме тивӗ. Ыйтӑва татса парас тӗллевпе улттӑмӗш, вунпӗрмӗш, 45-мӗш, 48-мӗш, 53-мӗш тата 54-мӗш шкулсенче хушма классем йӗркелеме палӑртнӑ. Пӗлтӗр пӗрремӗш класа илнӗ лицейсемпе гимназисем вара ачасене тӑваттӑмӗш класс пӗтеричченех вӗрентӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Андрей Шоклев.